En sé ma hananta tá taire Jo McHughóáid a chus a ar do fosnú? Guíil me agad. Is si an chéadú agat an seag anireachtas? Le bhé anra se sin ancéadú agus a bhile tiochttar eisiúéis? Le bhé anra a bhí mé intanéirh se rih an croniú aniu go nó an seáú ochid mar chula mé stereotypes faoin an araachtas agus tanna daine seo inta carúil agus fumé go leor codú agus taíocht aniu agus tugan na daine ar thug na daine go leor spreagú na ochtú lomsa aniu. Tú tiocht isteach ar an gáil gríist, ag fólum gáil gríist bhfuil? Well, ag ach fólum. Caigh mé coppla bliain san bunscoil agus manscoil agus dóla mé na construct agus na gaeilge ag scríofú. Ach, níor seans ar bí agam sa bhaile, mé níor gaeilge go leor, gaeilge chleachtú, agus sin an scéal, agus sin an scéal le go leor daoine ar fud an tíre. Níos bíonn ceol agus sprí agus dansan seo. Ar bhaile a bheith ag ceol nó dansan nó ar bhaile siúst a bheith féchant? Well, tá brún orm. Chúla mé go bhfuil go leor amachtaí agus sprí agus craic agus ceol agus dása. Ach, tá cruinniú agam sa anocht i ranna feasta go na nál le ábhar tábhachtta le na manantaí agus tála éasca. So tá mé dul le bhaile anois. Ach, beidir go bhfuil an uireachtas ar ciúil sa bala athe clia an bliain seo thugann. An chéad bhinna leis, chuir mas cloch ar do fáidrín, ba ar tíocht ar éis ag an uireachtas chéad bhinna leis. Ó, cloch ar mé fáidrín, cloch is mór ar mé fáidrín, agus bí mé anseo an bliain seo thugann, agus beidir go bhfuil mé páiste agus mé teile an seo fásta. Tug leat, chulah an inéoch leat. Gúmíle maithead aire.